tas itu. Iya ta. Ya tas itu ki mah jadi jupuk lurut. Oh iya. Jupuk lurut mbak itu.
tambah seneng. Mau jangkrikan ya, belum jangkrik. Lorone ana mesti jangkrikan. Mriki lho burunge gas. Tikus e mau. Mau tikus burunge ngapik. Ngene. Kowe kan tikus lek. Oh, banaran. Bim, kowe. Oh, kula banaran. Ayo banaran teman. Burunge ngapik. Sing makane piye ngene lho. Di toko. Asal ndok. Apa ya? Ya mata tuh Mas. Nah, lah gitu.
Iya. Ya tak situ. Ya tak situ, kayak mah jadi jebol lurut.